DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Digdi po sa DZGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, ipinag-orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tulos na pagpakarahay kan Cebu Provincial Hospital matapos ang pagtanyog kang 6.9 magnitude na linog, tanganing maibalik tulos sa normal ang operasyon kaini. Sigun sa Presidente, wala man nadakulang danyo sa edipisyo darakan linog. Sa pahayag naman kan Medical Center Chief na si Dr. Zoraida Yuranco na maski ipasairarom sa pagpapakaray, magkakagibo pa man giraray, kaya magkakagibo pa man sa giraray nin 19 operasyon ang ospital poon ka nagtamaan kalamidad. Target kan manahimiento na maibuelta ang full operations kan Cebu Provincial Hospital ngunya na bulan tengani mas mapagserbihan ang mga pasyentes. Mientras tanto, siniguro ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon na padagos ang paglilinig asin reforma sa mga ahensya o kaya sa ahensya sa tahaw kan investigasyon may kinaaraman sa manaumalyang flood control projects. Kasunod ini kan ipinagbulgar ni Batangas 1st District Representative Leandro Leviste na presensya kan mga kontraktor sa mga regional asin provincial offices kan DPWH. Sigun kay Secretary Dizon, tatangkason asin daing mimidbidon. Hali sa pinakahababa, sagkod sa pinakang halangkaw na opisyal kan departamento kung ang mga ini invuelto sa anomalya. Sigun sa iyaan pagbabago ang dapat na nagpupuon sa laog kan ahensya aron kan abiso sa iya ni dating DPWH Secretary na sinda Rogelio Babe Singson asin Ping De Jesus. Mientras tanto, nagpaluwas na nin kasuguan si NDRRMC Chairman asin Defense Secretary Gilberto Tibo Teodoro tanganing gibuhon ang regular infrastructure audit asin preparedness drill kan gabos na kan opisina kan Defensa Sibil sa mga local government units. Ang memorandum ni Teodoro katakod kan magkakasunod na pagtama ning linog sa Cebu asin Davao Oriental pati na sa pinagkakaaditan na The Big One sa Metro Manila. Nakabugtak sa Orden Memorandum Numerado 279 na may petsang Oktober 14 ng taon ang pagpapakusog sa public information efforts tanganing maibitaran ang paglakop nin panic asin misinformation sa publiko. Sinugo naman ni Teodoro ang mga regional DRRM offices na makipag-koordinar sa FIBOLCS para sa technical support. Nagsaangat nin reklamong plunder asin graft ang mga paraoma asin parasira kan Narvacan, Ilocos Sur laban kay dating Narvacan Mayor Chavit Singson.
Pigrereklamo kan grupo ang pagbakal nin o kan kantidad o kay pagbakal nin kantidad na 149 milyones de pesos sa 10 hektare ning daga kan Narvacan Farmers Market na ang market value minamontar sa nasa 49 milyones de pesos. Ipigrereklamo pa kan grupo ang illegal na pag-okupar ni Singson sa kadagatan kan Solvec, Ilocos Sur para sa pigpapatindog na Malasanturini na rest house. Kaibanan man sa ipinagreklamo si dating Philippine Tourism Authority General Manager Robert Dean Barbers, Ilocos Sur Provincial Environment and Natural Resources Officer Rose Nari Jornazon, asin mga miyembros kan Sanggunian Bayan kan Narvacan. Mientras tanto, maigot na pigpapautob kan Senado ang patakaran na sa second reading sana kan General Appropriations Bill pwedeng maglaog ning amendments ang mga senadores. Sigun kay Senate President Tito Soto III, tutugutan ang gabos na individual na amendments kan mga senadores sa tahaw kan paghururon sa second reading kan budget sa plenaryo. Gustong sabihon kung ang mga senadores igwang gustong igibuhon na pagbalyo, pagbawas o pagdagdag ning fondo sa sarong ahensya, gabos inigigibuhon bago pa-probaran o kay aprobaran sa ikaduhang pagbasa sa Senado. Mientras tanto, mapaluwas ang Departamento kan Transportasyon o kay kan ang Department of Transportation, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o DOTR, LTFRB nin mga espesyal na permiso katakod kan pinaglalauman na magabat na bulos nin pasahero sa undas. Sigun kay DOTR Secretary Giovanni Lopez, maut nindang masiguro na igwan sufisyenteng bus na maalalay sa mga pasaheros, partikular na sa peak season. Maut man na masiguro kan ahensya na ligtas asin makakauli ang gabos na mga pasaheros na mauli sa indang mga familyas asin makabisita sa indang mga padaba sa buhay. Katakod kay ni pinag-inspeksyon kan DOTR ang mga terminal sa Pasay kung sa inadiskubre nagkaperang kakulangan sa mga ini arog kan electric fans, comfort rooms, privacy para sa mga nagbe-breastfeed as in online booking services kan kada bus company. Mientras tanto, na-distribuer na kan Departamento kan Social Welfare and Development ang sobra sa 797,000 na family food packs poon September 17 sa Oktubre 19 ngunya na taon sa mga lugar na sobrang naafektaran kan magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando, Opong asin Paulo. Mientras tanto, duang truck na may 1,600 na kahon nin mga family food packs ang nagbabiyahe na hali sa Visayas Disaster Response Center pasisiring sa Rojas City, Capiz, kasuhapon. Maut kay ni na magpanaonin family food pack sa mga pamilyang naafektaran kan bagyong Ramil ngunya na aldaw. Okay, piglauman na mapakol sa 2.1 milyones ang numero kan mga pasaherong masakay na magamit kan Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITEX. Sigun kay PITEX Director for Corporate Affairs and Government Relations Jason Salvador, piglalauman na ninda sa maabot na Lunes ang peak o puon kan pag-urulian kan mga pasaheros na mapasiring sa manlain-lain na lugares. Mientras tanto, ma-deploy naman ang DOTR nin personal sali sa manibay bang ahensya di gobyerno tanganing masiguro ang katrangkiluhan kan mga pasaheros na magamit kan PITEX. Enot ng sinabi kan ahensya na papakusugunin daan pagbabantay sa mga terminal tanganing masiguro ang komportable asin maray na biyahe sa panahon kan undas. Yan po ang detalyes kan na mga bareta sa pangarang ka nagsurat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Nicole Ann Gloriani, Padingnal Baldo sa Master Control,
Sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, marahay na hapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Lemex. Pag may ubo o hika,